Feasgar math dhuibh, a chàirdean, agus fàilte mhòr bhlàth oirbh gu Dihaoine a' Mhòid Nàiseanta Rìoghail air-loidhne. Abair sibhse gu bheil seudan gu bhith nochdadh air prògram na h-oidhche a-nochd, eadar taisbeanaidhean de dh'òrain luaidh, dràma, sgeulachdan, seinn càraid agus fiù 's còisir no dhà, aonan dhiubh sin às Argentina. Thàinig còisir Ghàidhlig El Coro Gaélico còmhla a dh'aona ghnothach tron a' ghlasadh gus an taisbeanadh seo a thoirt thugainn. Tapadh leibh gu mòr. Cha dèan math dhuinn dàil a chur air gnothaichean, seo agaibh iad. Tha sinn a' tionndadh a-nise gu seinn aon neach nan inbheach, agus fear a ghabh pàirt ann an roinn Caledonian Mhic a' Bhruthainn, seinn òran eilein. Cha bheag an àireamh a chuireadh a-steach airson na roinne seo, agus òrain às gach eilean air an riochdachadh. Seo agaibh taghadh bhon an roinn, taing dhan a h-uile duine a ghabh pàirt. Giùlain mi thar chuain a' ghearrain, null do dh'eilean beag mo ghràidh, air a bheil mo smuaintean maireann, far am b' fheàrr leam bhith an-dràst. Eilean àrainn, eilean mhaiseach, 's trom an t-àirsneul orm 's tu m' dhìth. Gaoth an iar o chìoch led chagar, dìon sa sgeul air mo rùn dhomh innse. Càirdean caoin is bheir dhomh fàilte, sùilean ciùin, bìlean blàth, feasgar aoibhneach ciùil is gàire, ann an eilean beag an àigh. Eilean àrainn, eilean mhaiseach, 's trom an t-àirsneul orm 's tu m' dhìth. Gaoth an iar o chìoch led chagar, dìon sa sgeul air mo rùn dhomh innse. Gus an sin do shruthan brasa, gleanntan caillteach achaidh uaine, beanntan àrda, brughan casa, cumaidh mi gach latha am smuaine. Eilean àrainn, eilean mhaisich, sreaman tairsneil orm 's tu dhìth. Gaoth an iar o chìg led chagar, dèan sa sgèile air mo rùn innse. Tapadh leibh. Nise, tha sinn cho fortanach gun deach aig Buidheann Dràma Ghlaschu air taisbeanadh a chur ri chèile dhan a' Mhòd air-loidhne. Tha dràma na phàirt mhòr den a' Mhòd mar as àbhaist, mar sin tha sinn ro thoilichte gun urrainnear seo a thoirt thugaibh. Seo agaibh Buidheann Dràma Ghlaschu. Agus laoch bàite aig mòr ag ràdh, "Thuit, thuit, Babilon!" Oir dh'òl a h-uile chinnich de dh'fhìon feirge is strìopais. Dubh, dubh, dorcha, dorcha na làithean a thall. Tha Babilon ga dìreadh na teine. Ceudan de mhìltean de mo pheathraichean, de mo bhràithrean, a' tuiteam a-mach às na speuran, air an ithe leis an teas, no air an call anns a' cheò às an ciall mar phògarraich gun fasgadh sam bith ri fhaighinn fo lasair na h-ifrinn. Australia. California. Chan urrainn dhuinn anail a tharraing. Mo chreach! Mo chreach! 'S na dà chasaich cumail orra coma. Làn thìde againn. Sabaid air ais! 'S math gu bheil àrd-chùirt-bhitheann nan Gàidheal a' coinneachadh a-nochd, ge-tà, le casaid nan aghaidh air sgàth an sgrios a tha iad a' dèanamh air ar planaid. 'S duilich cuideachd nach eil sgeul air an Iolaire Bhuidhe, ar cathraiche àbhaisteach bho chionn fhada. Ach nì fuil ùr feum. 'S mise a bhios a' stiùireadh rudan a-nis. Tha coltach ge-tà nach bi mòran ann. Seall na leisgealan, bradan-fiadhaich, tinneas craicinn air, seach nach do chùm e astar sòisealta bho na prìosanaich taobh Eilean Loch. Ròn, dol tro surgery a-màireach airson poca plastic a thoirt a-mach às a mhionach. Cù-shaorach, cho sgìth ri cù, trèanaigeadh airson co-fharpais air choreigin, amadan gòrach. Calum na Sìthe, Calum na Sìthe. Cus feagal air. Salachar sìoda a th' ann. Ach cumaidh sinne oirnn. Na diehards, na fìor chreidmhich. Ma tha cluas aig duine air bith, èistibh e. A' togail fianais anns a' chiad dol a-mach, Basa mac na Bruis, Glaschu. Fuirich, fuirich gus an cuir mi air speaker thu. Is a-nis, tha na pàistean agamsa gun raon-cluiche. Dà, cuin a tha dinnear? Càit a bheil Mam? Sguir sin, no gheibh thu sgleog. Ach an rud as miosa, tha Mackie D's air a bhith dùinte airson mìos a-nis. Abair cron a tha e a' dèanamh air an food supply againne. Chan eil càil ann ri ithe. Is tha mise ro shlaodach airson sealg fhaighinn. Chunnaic mise dà-chasach a' strì ann am bùth an aghaidh cuideigin eile airson rola toilet. Bha e mar feòragan fhaicinn airson chrom i dheireadh air craobh. Tha rudeigin neònach san adhar. Co-dhiù, chan urrainn dhomh cumail orm mar seo. Tha mo bhean dol gam fhàgail. Innis dhomh gu bheil plana èiginn agaibh. Càit a bheil an rud, Jack? You've been telt! Tha fianais a-nis, greas ort, greas ort, ceapadh. Tha mi an seo mur coinneamh, a chàirdean, a chionn 's gu bheil feum againn air plana. Plana gus stad a chur air amaideas nan do-shàsach. Seo mu leth Chuilinn air ais. Faireachdainn bualadh-cridhe na talmhainn le cur air sinnsirean nar cluasan. Fad linntean gheibh iad air saorsa na tràighean aca gu iarrtas àileantainn riaghailtean mathibh na talmhainn. Bidh mo shinnsirean saor à sìorraidh a bhith pàirt, a' coimhead air airson comraich faram. Togradh iad biadh leòmhainn eile gar sealg ach bàisinn nàdarrach anns a' bheatha aca, cearca na beatha gun chrìch. Rachaidh a h-uile rud air ais chun na talmhainn ma thubhar dha. Ach na ba-chàirdean seo, tha iad a' milleadh a h-uile rud dha na beathaichean eile, agus tha iad a' cur stad air feadhainn eile a chur ceart. A-nis, Alfie, a-nis mu dheireadh, Dolly air choreigin. Theich mi, theich mi, mu dheireadh thall, tha mi saor. Cò chreideadh caora ghòrach gun fheum mar mise, agus fhuair mi misneachd gu leòr airson teicheadh. 'S ann agam a tha an sgeulachd, ach innsidh mise dhuibh sin aig àm eile. Lorg mi an teicneòlas. Cuiridh mi mo thaic ribh airson a shealltainn don dà-chasach cho carach 's a tha iad air a bhith fad linntean. Bidh sibh air fad a' smaointinn gur e nàmhaid dhuibhse na beathaichean a th' annamsa. Mise, na caoraich a tha air coireachadh airson nam fuadaichean, airson staid na Gàidhlig, ach tha sinne cuideachd nar prìosanaich. A bheil sibhse a' smaointinn gu bheil sinne airson a bhith air an cròdh ann am pàircean gun a bhith a' dèanamh sìon ach a' cagnadh an fheòir, a' leadail a chèile agus a' cadal? Tha mise mionnaichte gu bheil iad a' cur rudeigin anns a' bhiadh againn a tha a' cur stad oirnn a bhith a' smaointinn air ar son fhèin. Ùr seo air breith a ruigsinn. Tha na dà-chasaich ciontach. Ciontach, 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 ciontach. Tilgidh sinn às an loch, a Sheann, loch, a Sheann, loch, a Sheann. Tilgidh sinn iad às an loch, a Sheann, loch, a Sheann, loch, a Sheann. Air do shocair, a Chormaic. Tha Cormaic cothrom. Chan eil, like, tha feadhainn eile dhiubh nach eil cho dona. Dh'fhaodadh sinn am bogsa Pandora fhosgladh agus na galairean a leigeil mur sgaoil. Ò, na galairean! Ò, a-nis tha thu a' bruidhinn, a ghràidh. Cuiridh mi text gu Melissa mun a' chuileagan Ghleann a' Chomhair. Tha iadsan cho acrach gun cùm iad airson fuil. Mura gabh an dà-chasaich aithreachas às dèidh sin. Ò, dh'iarr mise air na radan-calbainean am broadband aca a choinneachadh. Dh'iarr mise air nar caraidean hula hoop airson leum orra. Ò, uill, bruidhnidh mise ri na faoileagan airson na bomairean daimh aca a leigeil mun sgòth. Agus na h-ealain aca a chòmhdach le cac, a' tòiseachadh leis an Diùc fhèin, mura gabh iad aithreachas an dèidh sin. Is dh'fheuch mise air squadron nan sealgan cron a chur air na crops aca. Fuirich. Mar a thuirt Maighstir Mac a' Bhruis, tha feadhainn de na dà-chasaich air ar taobh anns a' Ghàidhealtachd, cha bhiodh e gu math strategic cus cron a chur orrasan. Uill, faodaidh iad dìreach dealbh Donnie Dochterman a chur air an doras front aca agus thèid iad air sàbhaladh. Seadh. Na daoine peacach ach mar bhò air fhuadachadh le gaoith. 'S e seinn càraid a tha fa-near dhuinn a-nise, roghainn air a bheil daoine cho measail. Seo agaibh dithis le guthan binn brèagha, Lorna Nic an t-Sagairt agus Rona NicNeacail à Port Rìgh. Taing mhòr dhuibh le chèile airson an clàradh seo a chur gar n-ionnsaigh. Mìle mo linn air mo ghlùin, 's mo bhladach mi dèanamh dàin, thìd mo shùil nuair chaidh siùil ri grèin ùr a' làrd, rìs mo rùn san am bàrd. Dearcam fhathast air mo dhùil, coiseachd air slat chaol fo sheòl, thìd mo shùil nuair chaidh siùil ri grèin ùr a' làrd, rìs mo rùn san am bàrd. Sìd sibh socair o ghaoth tuath, gus an cuir i cluaidh às fàr, thìd mo shùil nuair chaidh siùil ri grèin ùr a' làrd, rìs mo rùn san am bàrd. Gheall le pìlidh mise gràidh, buidheann ùrnaigh fàs an t-eòrn, thìd mo shùil nuair chaidh siùil ri grèin ùr a' làrd, rìs mo rùn san am bàrd. Aiseag fallain o ghaoth tuath, dhachaigh dhomh Nach robh sin brèagha dha-rìribh? Tha sinn a' toirt sgrìob a-nise tro litreachas na cloinne, roinn anns am faodadh iad sgeulachd, artaigil no pìos bàrdachd a sgrìobhadh. Dè an dòigh as fheàrr air na sgeulachdan is eile a sgrìobh iad a chraoladh ach le iad fhèin gan aithris. Mòr air Loinn le Lucy Hilton. Mòr agus beag, is toil leis an uile a' tighinn. Òraidean deiseil, bàrdachd sgrìobhte, òrain innsichte. Deiseil airson na breitheanan. Air mo shon-sa dheth, tha mi mòr air bhioran. Iomagaineach cuideachd, deiseil airson dhèanamh mo dhìcheall. Rinn mi ama mòr agus thòisich mi a' bruidhinn. Leis an loidhne mu dheireadh a ràdh, tha mi air a dhèanamh moiteil asam fhìn. Ach bidh a' bhliadhna seo diofraichte. Dh'ionnsaich na bàrdachdan aig an taigh, dèanamh còmhradh gu camara. A h-uile duine air sgrìn, tha am bìdeadh seo làidir ach nach eil fhios agad, tha ar traidiseanan nas làidire agus ar coimhearsnachd. Aidh, tha ar cridheachan aonaichte fhad 's a tha sinn a' fuireach bho chèile. Halò an sin! Is mise Hannah Robertson agus an-diugh tha mi a' dol a leughadh sgeulachd a sgrìobh mi fhìn. Tha mi an dòchas gu bheil e a' còrdadh ribh. Beatha an dèidh tuiteam far a' bhalla. A bheil thu a-riamh air smaoineachadh air na rinn Humpty Dumpty an dèidh tuiteam far a' bhalla? A bharrachd air operation cosgach fhaighinn gus a chur air ais a-rithist, cha robh mòran nach robh Humpty a' smaoineachadh nach b' urrainn dha a dhèanamh. A dh'aindeoin nan rabhaidhean nan dotairean nach bu chòir dha rudan ro spòrsail a dhèanamh. Thòisich e uile nuair a dh'fhàg Humpty an t-ospadal. Air sgàth 's nach robh teaghlach beò aig Humpty, mhol an t-ospadal gun robh neach-coimhead aige, agus cò nas fheàrr an t-obair a dhèanamh ach fad-beatha caraidean agus caraidean obrach nan trì luchagan dall. A dh'aindeoin gun robh iad dall, bha sròin sgoinneil aca agus bha iad air companaich bhaldraith a dhèanamh le beagan cuideachaidh o Humpty. Bha e cinnteach gum biodh iad deònach coimhead às a dèidh. Beagan sheachdainean an dèidh an t-operation, thàinig dotair gu taigh Humpty airson beachd fhaighinn air adhartas Humpty. "Tha ur truileag-uidhe air a chàradh gu math," thuirt an dotair. "Agus tha mi a' smaoineachadh gum b' urrainn dhut a dhol air saor-làithean le do neach-coimhead. B' urrainn dhut a dhol thar a' chuain airson 10 seachdainean no àite sam bith eile ann am Breatainn." "Sin sgoinneil!" thuirt Humpty, a' bogadaich na cathair. An dèidh don dhotair fhàgail, fòn Humpty na trì luchagan dall airson fios a chur thuca. "Glè mhath, a Humpty," ars na luchagan ri chèile. "Càit a bheil sibh airson dol, ma-thà?" "An Spàinn," fhreagair Humpty, gàire beag air a h-aodann. "An Spàinn!" dh'èigh na luchagan gu fuaimeil. "Aig aran dè airson, o Humpty? Bhiodh tu nad ùbhar ann." "Chan eil ùbhar ann dragh a ghabhail," thuirt Humpty dhaibh gu ath-mhisneachail. "Cha leig dhomh a bhith nam ùbhar ann, no fiù 's nam ùbhar-lethbhruich." Nuair a thàinig Dihaoine, bha Humpty agus na trì luchagan dall pacte leis na màileidean aca agus air am plèana don Spàinn. Nuair a ruig iad an Spàinn, theab a' chiad luchag laigse a ghabhail o chionn 's an teas. Mar sin, smaoinich Humpty gum biodh e ceart ma ràinig iad an taigh-òsta. An dèidh neo-fhaighte, dh'atharraich na luchagan a-steach dha na deisean snàimh aca. Air sgàth 's gun robh Humpty na ùbhar-lethbhruich cheana o chionn 's an teas, thug e dheth a shlige, agus nuair a ruig an ceathrar an amar snàmh, leum na luchagan a-steach, ach shuidh Humpty sìos air leabaidh ghrèin. Nuair a dhùisg Humpty on chadal aige, dh'fhairich e rudeigin air an leabaidh ghrèin. 'S dòcha gun robh cuideigin air splash a dhèanamh air gun fhios dha. Ach nuair a choimhead e sìos air, bha mòr-iongnadh aige. 'S e ugh-shròn a bh' ann! An ath rud a chuimhnich e, 's e a bhith a' laighe air leabaidh nan ospadal le na luchagan timcheall air, a' suidhe air cachraichean. "Bha fios againn gun tachradh seo, a Humpty," ars na luchagan le chèile. Agus sin an t-adhbhar gun do dh'fhuirich e san taigh-frithealaidh rìgh airson anaman sgàinte airson an còrr den bheatha. Tha mi an dòchas gun do chòrd an sgeul sin ribh. Tìoraidh! Aig a' chladach le Maria Monk. 'S e latha grianach a bh' ann 's bha mi air mo làithean-saora ann an Uibhist còmhla ri mo theaghlach. Bha mi fhìn, Mam agus Antaidh a' suidhe aig a' bhòrd. "A bheil sibh airson a dhol dhan chladach an-diugh?" dh'fhaighnich Mam. "Bhiodh sin sgoinneil," fhreagair mi. Fhuair mi baga beag airson a thoirt leinn agus lìon mi e le biadh blasta agus deoch no dhà. Chuir mi plaide ann cuideachd son 's gum b' urrainn dhuinn suidhe air ann am fois. Chaidh sinn uile dhan chàr agus dhramh sinn ann, is ann an 10 mionaidean ràinig sinn a' mhachaire. Choisich sinn sìos a' mhachaire, 's bha fàileadh nam flùraichean dìreach àlainn, 's na dathan a' lìonadh an èadhair. Chuala mi na h-eòin a' seinn agus nuair a fhuair sinn ann, bha fuaim a' mhuir a' fàs nas làidire. 'S le dìreach beagan air fhàgail ri coiseachd, ràinig sinn a' chnoc mu dheireadh, chunnaic sinn a' mhuir. Fhuair sinn sìos a' phàirt mu dheireadh is lorg sinn àite far am faodadh sinn a' phlaide a chur sìos. Shuidh Antaidh is Mam sìos agus choimhead mi mun cuairt. "Chan eil duine ann ach sinn fhìn," smaoinich mi. Chaidh mi sìos chun a' mhuir leam fhìn. Choisich mi sìos gu faiceallach thairis air na molagan bheaga agus na clachan a bha romham. Ghearraich mi a' ghainmheach eadar m' òrdagan, ghluais mi milleanan de ghràinnean le mo chasan, 's chòrd sin rium gu mòr. Chùm mi orm, chaidh mi tarsainn pìle feamainn a bha air tighinn a-steach leis an làn. Bha fàileadh làidir a' tighinn às, agus nas miosa na sin, bha e cho sleamhainn air bonn mo chasan. Ach nas miosa na sin buileach, bha e beò le cuileagan, mìltean is mìltean de chuileagan. Leum mi thairis a' phìos mu dheireadh is choisich mi sìos chun a' mhuir. Chrùb mi sìos is thog mi slige bhrèagha is chuir mi e nam phòcaid. "Bheir mi seo leam dhachaigh mar chuimhneachan," thuirt mi rium fhìn. Air mo bheulaibh, bha a' mhuir gam thàladh a-steach. Stad mi. Bha a' ghrian a' deàrrsadh air an uisge ghorm liath. Cha mhòr nach robh mi a' creidsinn mo shùilean, oir bha e cho eireachdail mar criostalan daoimean a' priobadh 's a' deàlradh san uisge ghleansach. Ruith mi a-steach. Abair gun robh an t-uisge fuar is dh'èigh mi a-mach, "Ah, tha seo cho fuar!" Choisich mi cuairt airson greis, airson faighinn glaiste ris an fhuachd. Chluich mi san uisge is leum mi thairis nan tonn. Bhreab mi an t-uisge is bha tòrr spòrs agam. Rinn mi mo shlighe air ais air mo shocair chun na plaide far an robh Mam is Antaidh a' suidhe a' feitheamh. Shuidh mi sìos is choimhead sinn air an fhairge. Bha e cho brèagha oir bha dathan na grèine a' tionndadh gu dearg, orains is buidhe, 's e a' dol fodha. Saoil a bheil an tìr thairis an fhairge cho àlainn ri seo, thuirt mi rium, 's mi a' dùnadh mo shùilean. An Sìol na Aonar. Ann an àite brèagha, cho sunndach is socair, tha craobh mhòr a' fàs cho àrd ris an talamh. Is aon latha cho bòidheach leis a' ghaoth a' sèideadh, tha aon sìol beag bìodach bhon chraobh mhòr sin a' fleòtradh air falbh gu tuath. A' dol air turas gu stuth nan cnuic Leòdhais, a' sgèith leis a' ghaoth cho luath ris na h-eòin, 's iad a' seinn am fonn aca fhèin. Ach air ais dhachaigh, tha a' chraobh mhòr sin air bàsachadh fon stoirm a-mhàin. Is an sìol beag bìodach a' faireachdainn na bhroinn. 'S i a' fàs liath na cridhe. Chan eil am beatadh air deagh sgeulachd a chluinntinn agus abair sibhse gu bheil e tlachdmhor a bhith gan cluinntinn aig an fheadhainn òga. Nise, chunnacas is chualas na h-òganaich a' cluich na clàrsaich na bu tràithe dhan t-seachdain, 's tha sinn a-nise a' dol a chluinntinn bho roinn nan inbheach a' dèanamh an dearbh rud. Nach èisteamaid ri dithis an-dràsta. Dìreach sònraichte, tapadh leibh le chèile. Nise gu seinn às an t-seann nòs, roinn nan inbheach, roinn eile air an robh fèill mhòr, 's cha bheag an t-iongnadh le na h-uiread de ghuthan binn agus òrain am pailteas rim faotainn. Seo agaibh taghadh bhon roinn. Gur duilich leam mar tha mi, 's mo chridhe an sàs aig bròn. Bhon an uair a dh'fhàg mi beanntan Àird a' Cheòl, gleanntan na banrigh, nan loch, nam bàgh 's nan sròn. san fhealla-bhàn tha tàmh ann, gach latha air an bheil mi an tòir. A Mhagaidh, na bi tùrsach, a rùn ged gheibhinn bàs. Cò am fear am measg an t-sluaigh a mhaireas buan gu bràth? Chan eil sinn uile ach air chuairt mar linn buaile fàs. Bheir siantan na bliadhna sìos 's nach tog a' ghrian an-àird. An talamh lèir mun cuairt dhìom na bheul suas na neul. Aig na shells a' bualadh, chan eil rud uam le ceòl. Gun claisneachd aig mo chluasan le fuaim a' ghunna mhòir. Ach ged tha an uair seo cruaidh orm, tha mo smuaintean air NicLeòid. Oidhche mhath leat fhèin, a rùin, nad leabaidh cùbhraidh bhlàth. Cadal sàmhach air a chùl, do dhùsgadh sanntach slàn. Tha mise an seo san truinnse fhuar, 's nam chluasan fuaim a' bhàis. Gun dùil ri faighinn às le buaidh, an cuan cho buan ri nàmh. Sin thu fhèin. Cuimhnichibh, ma tha sibh airson tabhartas a thoirt seachad don chomann, faodar a dhol gu làrach-lìn na buidhne agus an ceangal aig Just Giving a leantainn. Bhiomaid fada nur comain. Tha sinn an-dràsta a' tilleadh dhan t-seinn, an turas seo gu taisbeanadh òrain luaidh. Uill, cha bheag an uiread de thaisbeanaidhean a fhuaireas am-bliadhna bho thall thairis, Ameireagaidh, Canada, an Òlaind agus Ameireagaidh a Deas gu dearbh. Seo agaibh tè à Washington faisg air Seattle a ghabh pàirt ann an roinn nam fileantach 's i a' gabhail an òrain Eilean a' Cheò. Ged tha mo cheann air leathadh le dìochuimhne is bròn, is grian mo leth-cheud bliadhna air ciaradh fon an fheòil, tha m' aigne air a lìonadh le iarrtas cha ro mhòr, a fhaicinn Eilean Sgitheanach nan siantan anns a' cheò. Tha còrr 's 40 bliadhna bhon thriall mi uait gam dheòin, 's a chuir mi sìos mo lìon ann am meadhan bhaile mhòir, is ged a fhuair mi iasgair a lìon mo thaigh le stòr, bu chuimhnicheil mi riamh ort, bu mhiann leam bhith nad chòir. Ach cò aig a bheil cluasan no cridhe tha a' gluasad beò, nach seinneadh leam an duan seo mun truaigh a thàinig oirnn, na mìltean a chaidh fhuadach thar chuain gun chuid 's gun chòir, am miannan cridhe 's an smuaintean air eilean uaine cheò. Nis cuimhnichibh ur cruadal is cumaibh suas ur sròl, 's gun tèid an drùm an cuairt dhuibh le neart is cruas nan dòrn, 's gum bi ur crodh air buailtean, 's gach tuathanach air dòigh, 's na Sasannaich air am fuadach à eilean uaine cheò. Uill, mar a chualas na bu tràithe, tha sinn cho fortanach gun d' fhuaras clàradh bho chòisir ann an Argentina, El Coro Galego. Seo agaibh ge-tà còisir a tha beagan nas fhaisge oirnn, le òran a chuir iad ri chèile aig astar agus le comas didseatach. Seo agaibh Còisir Ghàidhlig Mhuile, 's iad a' gabhail dè eile ach An t-Eilean Muileach. An t-Eilean Muileach, an t-Eilean Àdhmhor. An t-Eilean Grianach, mu nighean as àille. Eilean buadh mhòr nam fuar-bheann àrda, nan coilltean uaine 's nan cluaintean fàsach. Ged tha mi mogair cian am. Sa chaisteal nuadh san taobh tuath de Shasainn. Bidh tìr mo dhùthchais, an tìr fa-near dhomh. An t-Eilean Muileach, bu lùrach beannaibh. An t-Eilean Muileach, an t-Eilean Àdhmhor. An t-Eilean Grianach, mu nighean 's àille. Eilean buadh mhòr nam fuar-bheann àrda. Nan coilltean uaine 's nan cluaintean fàsach. An t-Eilean Muileach, an t-Eilean Àdhmhor, an t-Eilean Grianach, mu nighean 's àille. Eilean buadh mhòr nam fuar-bheann àrda, nan coilltean uaine 's nan cluaintean fàsach. Cluinnidh sinn an-dràsta òran càraid eile, dithis eile às na Stàitean Aonaichte a rinn oidhirp nach gann gus video den an t-seinn àlainn aca a thoirt thugainn. Hugo, Hugo, Hugo. Cois na tràgha togadh thu, sin do chas dh'athair ri thro, sin do làmh dha thug thu, sin do chas dha thug thu, sin do làmh dha thug thu. Feuch an dèan mi thu ri thro, buidheas mo bheatha thug thu. Feuch an dèan mi thug thu, buidheas mo bheatha thug thu. Nach truagh leat fhèin thu ri thro, bean dha bàthadh thug thu. Nach truagh leat fhèin thug thu, bean dha bàthadh thug thu. Cha truagh, cha truagh thu ri thro, 's beag mo chas dhi thug thu. Cha truagh, cha truagh thug thu, 's beag mo chas dhi thug thu. 'S ann a bhios mi thu ri thro, nach nad àite thug thu. 'S ann a bhios mi thug thu, nach nad àite thug thu. Ann ad phlaideachan thu ri thro, mìne bàna thug thu. Ann ad phlaideachan thug thu, mìne bàna thug thu. Bidh sàraidh bhuam thu ri thro, gum triùir phàistean thug thu. Sàraidh bhuam thug thu, gum triùir phàistean thug thu. Fear dhiubh bliadhna thu ri thro, 's fear a dhà dhiubh thug thu. Fear dhiubh bliadhna thug thu, 's fear a dhà dhiubh thug thu. 'S fear eile dhiubh thu ri thro, a-nis a tha math thug thu. 'S fear eile dhiubh thug thu, a-nis a tha math thug thu. Sàraidh eile thu ri thro, gum triùir bhràithrean thug thu. Sàraidh eile thug thu, gum triùir bhràithrean thug thu. Thig iad an seo thu ri thro, mach a-màireach thug thu. Thig iad an seo thug thu, mach a-màireach thug thu. 'S gheibh iad mise thu ri thro, air mo bhàthadh thug thu. Gheibh iad mise thug thu, air mo bhàthadh thug thu. 'S mo chuailean donn thu ri thro, feadh an t-sàile thug thu. Mo chuailean donn thug thu, feadh an t-sàile thug thu. 'S mo chuailean donn thu ri thro, feadh na làithean Tapadh leibhse gu mòr, nach gasta seinn càraid èisteachd. Uill, tha sinn a' gluasad air adhart a-nise gu buidheann luaidh, Abair tlachd clàradh den t-seòrsa seo fhaighinn, taisbeanadh farsaingeachd nan òran Gàidhlig agus nan cruthan eadar-dhealaichte anns a bheil iad gan seinn. Seo agaibh, a chàirdean, Luadh le Mire. Feumaidh sinn tòiseachadh. So, Ò, tha mise. Seadh. Catherine. Thig am bàta thugam, moch a-màireach thugam, bidh m' athair innte iarraidh orm, mo thriùir bhràithrean thugam, mo chèile donn thugam, air a bhràthas thugam, cò bhios mise iarraidh orm, air mo bhàthadh thugam, 's dòcha iad mi thugam, air na ràmhan thugam, mo bhrèaghan donn iarraidh orm, snàmh na fairge thugam. Tha bean t-acras thugam, chòrd an tràigh mi thugam, ach miann an duilisg iarraidh orm, 's miann am bainne thugam, Fhir o tall thugam, falbh na tràghad thugam, soraidh bhuamsa iarraidh orm, gu mo bhàthadh thugam, o mo bhalach thugam, aig Beinn Èadaich thugam, dh'fhàg mise iarraidh orm, san sgeir bhàite thugam, thig am bàta thugam, moch a-màireach thugam, 's gheibh mise iarraidh orm, air mo bhàthadh thugam. Tha sinn a' tilleadh a-nise gu roinn CalMac. Tha Caledonian Mac a' Bhruthainn air a bhith nam prìomh bhuidheann-taic dhan a' Mhòd Nàiseanta airson còrr is 20 bliadhna a-nise. Seo agaibh fear a chuir video sgoinneil a-staigh às an roinn Òran Eilein. Bhon tha mi gun sunnd gu dlùth dham ulad, cha tog mi mo shùil ri sùgradh tuilleadh. Cha tèid mi le m' ùrn gu cùirt nan cruinneag, 's mo rùn am muileann mòr bheann. Am muileann an craobh tha mhaighdeann bhanail, don tug mi mo ghaol 's mi fuil nam farail. 'S ma chaidh fo sgìos na chuid mi fhèin, gun taobh mi caileag an chòil. Do leus mar an fhuil an taobh na mara, do ghruaidh mar a' chaoran sgaoilte air feadhainn. Sugh orm as glanadh fo chuing rosg Hanna, 's tu naoidh a bheulaibh gach oidhche. Tha smaoinean o dh'an-dràsta 's a-màireach, chan inns mi ach ceann fad mo ghalair. Ged laigheas mi tràth, cha tàmh dhomh cadal, 's do ghràdh gam sgaradh an-còmhnaidh. Bhon tha mi gun sunnd 's gu dlùth dham ulad, cha tog mi mo shùil ri sùgradh tuilleadh. Cha tèid mi le m' ùrn gu cùirt nan cruinneag, 's mo rùn am muileann mòr bheann. Nach math a rinn e gu dearbh. Uill, a chàirdean, sin agaibh e bhuainne airson Mòd air-loidhne 2020. 'S e bliadhna air leth mì-àbhaisteach a th' air a bhith ann, ach tha sinn an dòchas gu bheil sinn air blasad de dh'fhaireachdainn a' Mhòid a thoirt thugaibh, ged nach b' urrainn dhuinn a bhith cruinn còmhla ann an da-rìribh. Tapadh leibh cho mòr airson a bhith nar cuideachd agus airson taic a chur ris a' Mhòd air-loidhne. Bu mhath leinn taing a thoirt dha na prìomh bhuidhnean maoineachaidh, Bòrd na Gàidhlig, Caledonian Mac a' Bhruthainn, Comhairle na Gàidhealtachd agus Riaghaltas na h-Alba. Bu mhath leinn taing mhòr chridheil a thoirt dha Alex Tearse aig ReefNet, a tha air a bhith a' riochdachadh nam prògraman againn agus a' ruith an teicneòlas dhuinn fad na seachdain. Alex, bu tu an gaisgeach. Cuimhnichibh gum bi prògraman a' Mhòid ri fhaicinn air BBC Alba a-nochd aig 9 uairean, cuide ri Cathy NicDhòmhnaill agus Aoidhean, agus gum bi cèilidh crìochnachaidh Comhairle na Gàidhealtachd ga chraoladh air na meadhanan sòisealta aig 9 uairean feasgar cuideachd, a' toirt Mòd 2020 air-loidhne gu crìch. Ma tha sibh airson tuilleadh fiosrachaidh fhaighinn a-mach mu na tha air a bhith a' dol air-loidhne tron t-seachdain, tadhlaibh air duilleag Facebook a' Mhòid Nàiseanta Rìoghail. Tha tuilleadh fiosrachaidh cuideachd ri fhaotainn aig www.ancomunn.co.uk. Tha mise gur fàgail an-dràsta le aon òran eile a chaidh a dhèanamh gu h-ionmholta tron a' ghlasadh le Còisir Chàrlabhaigh. Tha sinn beò an dòchas gum faic sinn càch a chèile ann an Inbhir Nis airson am Mòd Nàiseanta Rìoghail 2021. Oidhche mhath leibh, a chàirdean, agus thoiribh an aire oirbh fhèin. Tha ceòl air mo bhliadhn' 's mo chridhe ri linn, luaidh gun cluinneadh an saoghal mo sgeul, am fòrladh seo agam 's mo chead agam fhèin, 's mi gabhail mo cheum gu Càrlabhagh, àite mo ghaoil, tha mise dol ann. Canaidh tu rium a bheil nad cheum, tha àiteachan eile nas maise dhomh fhèin, ma thug thu do chridhe dha uiread thu fhèin, carson a leithid a dh'fhàg thu e? Àite mo ghaoil, tha mise dol ann. An uair a bheil às an closing an càrn, bidh taobh na sàillibh na clachan an-àird. An uair a bheil às le maidean le màn, mar chuimhneachan anns an Càrlabhagh. Àite mo ghaoil, tha mise dol ann. An eathar aig Calum, am faic mi air clàr, an seo mi an teas ri cladach mo leaigh, bidh faram an chnagaidh is tarraing nan ràmh, 's gu barra na h-òige an Càrlabhagh. Àite mo ghaoil, tha mise dol ann. Greas ort is dèan cabhaig, a charbad na smùid, am fòrladh seo agam 's gach mionaid gun frìd, bidh sòlas gam ruighinn nuair a theannas mi dlùth, tha òigh mo rùs an Càrlabhagh. Àite mo ghaoil, tha mise dol